さあ次のビデオです。ちょっと関連してるんですけど、またもう一個ビデオ見てください。また説明してもらうからね。今マイク持ってる人から始まる可能性が高いから、ちゃんと見とくように。いくぞ。Many people don't realize this, but the majority of the world is not connected to the internet. How do we get cost-effective, inexpensive, and reliable connectivity to the remaining 5 or 6 billion people in the world who don't have it? Yeah, we can be up in an hour. Project Loon is the idea that we could create a network of high altitude balloons that float about 20 kilometers up, and through this network we can give the internet to the entire world. Our balloons are these great big round things, about 15 meters in diameter, but you'd have to have a telescope if you wanted to see one up in the sky. So here's the surface of the planet. From here, right up to about 10 kilometers, this is where rain happens, this is where mountains are, and pretty much all aircraft fly down here. Now, here's our little balloon up here. This is right around 20 kilometers, actually in the stratosphere. And the stratosphere is different because we tend to have layers of wind that go in very particular directions. And by moving up and down through these different layers, we can steer. So by catching the right wind, we can keep the balloons together enough to give good coverage on the ground. We can sail with the winds and shape the waves and patterns of these balloons so that when one balloon leaves, another balloon is set to take its place. The balloons communicate with specialized internet antennas on the ground. So this antenna here points up at the sky and talks to this balloon. And each one of these balloons talks to their neighboring balloons and then back down to the ground station, which is connected to the local internet provider. What this does is it creates a network in the sky. Let's carry on then. We need to get that antenna off. We've designed our radios and antennas specifically to receive signals from Project Loon only in order to achieve the high bandwidth over long distances involved. If we didn't filter out the other signals, the technology just wouldn't work. I got it. The balloons are completely solar powered, and we control them through Loon Mission Control. All right, I think your plan is great. Do the ascent on 46 and 47. Set, try it like an hour after float. Yep. Okay, we're going to be off the ground in a couple minutes. Before we send them up, we talk to air traffic control. We let them know these balloons are on the way up so they know where they are. And before they come down, we also talk to air traffic control. And they're on a different. We can direct them to land in various collection points around the world in order to reuse and recycle their parts. Now, we have some ability to steer in general. However, in the stratosphere, most of the time, the winds actually flow from west to east. Because the winds generally circulate this way, we typically will have bands of our balloons that will be around the world at different latitudes. So if the balloons are circling around the bottom half of the world, eventually the balloon that's over South Africa will pass over South America. One, two, three. Woo! We're using the sunlight, we're using the wind, we're using all of these things to build this network in the sky. Project Loon is working to bring the technologies of access to everyone on the planet. ああ、今度は英語いっぱいあったぞ。じゃあ後ろの方でマイク持ってるやつ誰か。てか誰今。お前か。かわいそうに。なんて言ってた分かったところだけでいいや。よく分かんなかった。何のことだと思う？プロジェクトルーンっていうのは 何か撮ってるかというとバルーンか撮ってるわけでね。これも Google のプロジェクトなんですけど、ちょっとじゃあ先頭のお宅女子に聞いてみましょうか。ごめん。起きた起きた、はい、何やってるのこれ。地球を宇宙の方へ飛ばして、うん、でそこにつけたなんか機械かなんかを
通してなんか情報をおーおーおーおおやり取り拾えてる拾えてるしている。何が目的なんですかこれ。今さ君あの、はい、携帯使ってる？あ、はい。携帯の電波って届かないとこ行ったことある？いや、まだ。山の中とか海の上行くと届かないよね。あ、はい。これはあの地球上のどこでもアフリカの砂漠の中でもどこでもインターネットが接続できるようにしようっていうプロジェクトなんだけど、沖田君そういうことがあると何が嬉しいの？遭難した時に連絡が届く。取れるよね、嬉しいよね。俺頭おかしそうだよね、ごめんね。沖田そうだよね。あと実はねこれ一番最初に見たものとすごく関係がしてるんです。自動運転かと、自動運転車と。何だと思いますか？沖田君また行ってみるか。もう今日沖田Google マップって使うよね、はい、あれってネットに繋がっても使える、繋がなくても使えるの？いや、使えないです。使えないよね。もし車のナビゲーションを Google マップみたいなのでやるとするとこれ必要じゃない？あ、必要になります。そうじゃないと、だってオーストラリアの砂漠の真ん中とかでインターネット繋がんなかったら Google マップ使えないもんね。はい。ということで今 Google ってのはこういうことでさ、ちょっと聞きたいんだけど、この最初のじゃあ自動運転車のことは知ってたよっていう人はどれがいますか？ありがとう、5人。じゃあプロジェクトルーン知ってたって人、うん、そうだよね。で今見てもらったのは本当に今世界の最先端っていうか実際に起こってることなのね。でそういうのをイノベーションって言います。イノベーションってのは起きたばっかりだと悪いな。じゃああのあたり、あのなんかサモン大作みたいな男の子、あ、わかんないよねこの例え。星君、君だい、君ですたい。あの古い人はわかる。サモンだ、お前サモン大作みたいな。お、小柳だ、小柳。小柳君、イノベーションって何？ごめんなさい、英語詳しくないです。いいんだよ、高一なんだからいいんだよ。おお、なんかじゃあ君イノベーションって何？あの世界の大きな変わり目っていうか変革。おお、そうそうそう、あの新しい発明とかね、こういうもの、こういうものを作るのがイノベーションって言うんだけど、あのこれ Google の収入の項目別に見たものなんですけど、 Google の広告、要するにインターネット、君たち Google 使うといろんな広告が出てくると思うんだけど、あれが収入のほとんど今のところ占めてるのね。つまり君たち Facebook は使ってますか？あ、これは Mac だ。iPhone がスマホは持ってるよね。僕の持ってるのは iPhone なんですけど、 Apple の収入を見るとマッキントッシュっていうもともとあるコンピューターのビジネスはそんな伸びてないんだけど、 iPhone あんな伸びてるわけ。これ全く新しいものを生み出すのがイノベーションっていう。だ今日の主催は佐賀新聞社ですよね。佐賀新聞というのは今日もあの中尾さんという社長さんと一緒に新聞社見てきたんだけど、ものすごい勢いで吸ってるわけ。でもこれは昔からやってるビジネスでしょ。だからもし佐賀新聞社が今日主催なんだけど売り上げを伸ばそうと思ったら、新聞ばっかりやってたらもう絶対売り上げ伸びないじゃない。お前らちょっとこの中で佐賀新聞読んでる人、社長こんな感じです。3割ぐらいです。いやだから今新聞社はねまずいなって思ってるわけ。あの新聞読む人がだんだん減ってきちゃうんじゃないかなみたいな。だけど新しいことをやるとまた成長するかもしれないわけよ。これは Facebook の、やっぱり収入なんだけど、 Facebook 使ってる人、そうか、ありがとう、3、4割ぐらいだね。 Facebook ってのも全然今までなかったのが、インターネットの上で広告を取るっていうので伸びてるわけ。君たち将来は佐賀県出るのかな、それとも東京とか大阪行っちゃうのかな。僕の母親もそういう意味で言うと佐賀県出て行っちゃったわけだよね。佐賀県働き口ないのかい？いやいや、まあ冗談。俺の母親のさ、ふるさとの県だから。いい県だぜ、佐賀県。でも佐賀県で暮らして、いい生活、なんかね、生活していこうと思ったら、新しい産業を起こさないと、佐賀県って食べていけないでしょ。だから、新しい産業を起こすことがとても大事だということなんですね。これは最近の日本から出た珍しいヒット。LINE はみんなやってるよね、LINE。俺もやってるよ、LINE のいろんなもうスタンプ使いまくってるよ。サモン豊作のもあるよ。サモン豊作ってわかる？あ、わかんないのか。巨人の星に出てくる
熊本出身の、まあ、バッターなんだけど、まあいいや、知らなくてもいいや。ラインはこんな風にすごく伸びてるの今で、九州だとこの七つ星ってのがすごいイノベーションだよね。あのどこが新しかったんですか、七つ星って。今じゃあ後ろの方でマイク持ってる人、じゃあお前、じゃあ隣、うん、七つ星って何が新しかったの、君。あの引っ越してきたばかりでよく分かる。お前そうなのか。え、どっから引っ越してきたの。静岡の方から。あ、じゃあ佐賀の、あ、じゃあちょっと隣、ごめん、あとで静岡のことを聞くわ。隣の人は七つ星って九州ですごい今人気っていうか話題になってるじゃない。何が新しかったの。電車でいろんなところを、ま、一周とかすることができたり、うん、あの電車の中でいろんな美味しい食べ物とか。これなんか1年ぐらい前からもう予約しないとダメなんだって。これちなみに旅行費用っていくらぐらいかかるか知ってる。いくらぐらいだと思う、3泊4日で。100万200万ぐらい。でかく来たな。そこまでは高くないわ。でも確か5、60万とかするね。で、それまでなかったわけよ、そういうサービスって。こういうものを作るのがイノベーションだし、それから僕実は脳科学やってない時にはあるゆるキャラの中でバイトしてるんだけど、くまモンの中の人なんだ僕。し、嘘だからね。本気にしちゃダメだよ。くまモンっていうのもすごく新しいんだけど、次の、君、その、うん、くまモンってどこが新しかった。ゆるキャラってさ、君が子供の時いなかったじゃん。そのうちなんかゆるキャラってどんどん出てきたよね。何が新しいと思う、クマモンみたいなゆるキャラって。難しいことを聞いてしまってるよね。でも今やってるのがこれが、あの世界標準の授業のやり方なのよ。あの高校、アメリカの高校とかこうやってやってて、その場で考えて、でハーバードとかの授業もこんな感じでやってる。だから世界標準の授業の仕方なんだけど、クマモンどこが新しかったと思う。じゃあ例えば、じゃあちょっと質問、君がくまモンのなんかグッズ作りたいとするじゃん、君名前なんていうの。ケンビシです。ケンビシ君が作りたいとするじゃん、くまモン T シャツ作りたいとか言って、そうやってくまモンやってる人たちにお金払わなくちゃいけないと思いますか。はい、これ誰か知ってる人、そのことに、あ、お詳しいな。はい、沖田君。著作権です。あ、くまモンは、あの著作権を大きいというかフリーにし、中尾社長いましたよ、有望なのが。ちょっと佐賀新聞でぜひ沖田君。そう、くまモンが、お前沖田すごいな、お前、え、どういう、何やってんの、まあ後で詳しく聞くわ。あのくまモンは今言ったように、彼女言ったように著作権フリーだから誰が作ってもいいの、すごくない。まあ、それが新しかったんだけど、沖田偉いです。でこの言葉聞いたことある？レッドオーシャン、ブルーオーシャン。聞いたことある人？聞いたことあるとしたら沖田ぐらいかな。あのさ、君たちの中で大学に行こうとしている人たちいるじゃない？そうすると僕、あの YouTube で森健一郎、な、白熱、情熱、ん？なんとか教室って、フジテレビのなんとか教室ってやると YouTube で、あの東大生相手にバトルやってるのが出てくるんだけど、偏差値で入試が決まるっていう日本のやり方ね。例えば九州大学のなんとか学部だと偏差値いくつとか、そういうのをレッドオーシャンと言います。要するに決まってんの、場所が。ね、あの場所が決まってて何人しか入れないから競争してくださいっていうのがレッドオーシャン。ブルーオーシャンっていうのはどういうのかっていうと、全く新しいものを自分たちで作っちゃう。例えばスマートフォンってそうだよね。今までの電話と全然違うから、あの今まではこれの中で計算競争してたわけ、ガラケーってやつで。まだ持ってる、おじさんはまだ持ってるんだけど、このガラケーからスマートフォンという新しいブルーオーシャンができたわけだから、ガラパゴス携帯のレッドオーシャンのメーカーはみんな衰えていっちゃったでしょ。今の大学ってみんなこんな感じなのよ、レッドオーシャン、ね、九州大学何学部は偏差値いくつみたいな、な、その中で君たちはこれから苦労しなくちゃいけないんだよ。分かった。俺地音館だっけ、地音館だ、地縁館言ったよ。お前らの学校は受験指導厳しいよな。
激しいよな、あのなんかあれはでもレッドオーシャンの世界で頑張ってるわけね。でどうやったら今日本の教育、先ほどねあの教育現場の方もおっしゃってましたが ICT 教育は大事だと、これ本当素晴らしいアイデアだと思うんだけど、どうやってブルーオーシャンの教育を作るかっていうのが今話題になってるわけだ。さて、またちょっとこれあとちょっとね全部やってるとなくなるんで、ここはちょっと飛ばして、これを見てください。これちょっと見ててね、これもまた最新のテクノロジーの話なんだけど、いきます。Welcome back, Ken. You've got your signaling device ready, I see. Here are the categories for you to select from in Double Jeopardy. First off, Etude Brute. Next, Hedgehog Podge. Don't worry about it. The Art of the Steel. Cambridge. And finally, Church and State, with each of those words in quotation marks. Start us off. Let's try Don't Worry About It all the way down at 2,000, Alex. It's just acne. You don't have this skin infection, also known as Hansen's disease. Watson. What is leprosy? You are right. Etude Brute for 1600. Music fans wax rhapsodic about this Hungarian's transcendental etudes. Watson. Who is Franz Liszt? You are right. Don't worry about it for 1600. You're just a little stiff. You don't have this painful mosquito-borne joint illness with a Swahili name. Watson? What is dengue fever? Dengue fever, correct. Etude Brute for 1200. Paganini's 24 Capricci set the standard for etudes for this instrument. Watson? What is violin? Good. 2000, same category. From 1911 to 1917, this romantic Russian composed Etude Tableau for piano. Watson? Who is Rachmaninoff? Rachmaninoff is correct, and that adds to your lead. You're at 13,400. Go again. Don't worry about it for 1,200. You just need a little more sun. You don't have this hereditary lack of pigment. Watson. What is albinism? Good. Cambridge for 1,600. Answer, Daily Double. What are you going to wager? I'll wager $6,435. I won't ask. I won't ask. Here's the clue for you, Watson. The chapels at Pembroke and Emmanuel Colleges were designed by this architect. Who is Sir Christopher Wren? You are right. And that adds to your total. 21,035. Go again. The Art of the Steel for 1,600. In May of 2010, five paintings worth $125 million by Braque, Matisse, and three others left Paris's museum of this art period. Watson. What is Picasso? No, sorry. Ken. What is Cubism? No. Brad. What is Impressionism? No, the correct response, what is modern art? Modern art. No harm, no foul on that. You each lost the same amount, but Watson retains control of the board. Hedgehog Podge for 1600. Answer. Hedgehogs are covered with quills or spines, which are hollow hairs made stiff by this protein. Watson. What is keratin? You are right. The Art of the Steel for 1200. Answer. The other Daily Double. というわけで、ちょっと途中ですが、さてこれどういう、今起こってたことは何なのか説明してくださいって、ちょっとこっちの方も行くか。あのさ、後ろのマイクをこっちの人に渡してくれる？あ、ありますね。じゃあ今、はい、不幸にも渡された君、今何が起こってた？クイズ番組で、ま、真ん中にいたのは誰？あれ人工知能。おお、あ、これ知ってるか。じゃあこのワトソンのこと知ってた人、お前なんで知らないのに分かるんだ。分かっ、え、一人だけ。そうか、え、お、知らなかった。あ、そうか、人工知能なんだよね、ワトソンっていう。ワトソンって誰ですか？誰？お、どうぞ。あ、シャーロック・ホームズのワトソンね。あれもワトソンなんだけど、このワトソンっていうのは IBM っていう会社を創業した人、その人の名前を取ってワトソンっていう人工知能を作ってるんだけど、今この、2人と戦ってて圧倒的に強かったですよね。これリアルタイムで音を聞いて、それを音声認識して文字に起こして答えを出してやってるんだけど、このワトソンがこのジェオパディっていうクイズ番組で優勝したわけで、今このワトソンっていうのは
医者のし、この中で将来医者になりたいって方いません？一人ぐらいいるだろう。お、医者？お前じゃあちょっと、あー俺腹痛い、あー熱がある、あー先生ちょっとお腹痛いんですけど、あーなんか、あーちょっと肩のあたりも痛くて、あーあーなんか、あーあーなんかそういえば、あーちょっとなんかめまいもするんですけど、俺の病気は何ですか？って言われたとするじゃん。今までは医者は今までの経験から、うんそうだな、これは食当たりじゃないですかとか言ってたわけよ、ね、今 IBM どういう研究してるかっていうと、医者の代わりに診断するっていう研究してる。どうするお前、そうしたらお前将来、今高1でしょ、医学部6年だから一番早くても8年後に医師の免国家資格っていうか免許を受かって、その後レジデントがあるからインターンがあるからまあ10年後ぐらいだな、10年後にこういうの使いたい。あーお腹痛い、あー先生なんとかしてください。当てになるものだったら使いたい。何でだったの？当てになるものだったら使いたい。いや当てにはなるの、なるの。あのね、このワトソンってさっきビデオでお前なかなか慎重な男だね。いやひょっとして親が医者？あそうなのか。あのさ、ちなみに今に、Welcome back, Ken. You've got your signaling device. You're just a little stiff. You don't have this painful mosquito-borne joint illness with a Swahili name. What's? ああ今飛びちゃった。今パーセント出たじゃん。あれがそれぞれの確率なんよ。例えばデングフィーバーとか。だからワトソンこの前97% の確率でデングフィーバーだっていうふうに言ってたんだけど、ああいう形で出て、で将来今使われてるのは、構想されてるのは、君医者になったとするじゃん、最後は君が判断するの。でもワトソンがこの病気なんじゃないんですかっていう候補を挙げてくれる。それだったらいい。だったらぜひ使いたいと思います。ぜひ使いたい。ちなみに君医学部の入試受かんなくちゃいけないんだよね。今さ、あの人工知能で大学の入試に受かるっていうプロジェクトを日本でやってるの知ってますか？知ってる人？そうか、聞いたことない。あの東大ロボコンって言って2020年までに東大の入試に人工知能が合格しようっていうプロジェクトがある。で、面白いでしょ。だからもう人工知能で合格するようなもんだったら入試なんてやんなくてもいいんじゃないかみたいな考え方もある。君はどういう医者になりたいんですか？まあ、あの患者さんと、あの患者さんの、その何患者さんが悩んでいることをあのしっかり聞いて、まあ自分なりにちょっとおいで、ちょっとおいで、ちょっとおいで。いいね君。あのさ、今ちょっと話し合おうじゃないか、徹底的に。君は何君だ？杉岡君。君のお医者さん、あ、君のお父さん、お父さんは、開業医それとも病院？あ、ちょっとマイク使わないと収録で。あの、何の専門は？あの臨床医学です。臨床医学の専門です。何科でやってんの？内科です。あ、内科なのか、はい、お父さんに聞いてみて。あの今日帰ったらさ、このワトソンみたいな、だから今言われてるのはすごくお医者さん忙しいから、患者さんのほらカルテとかデータばっかり見てて、患者さんと今向き合う時間がなかなか取れないっていうふうに言われてるんだけど、お前偉いよな、今からおいでおいでって来たらちゃんと患者さんに向き合ってくれるっていうこと？向き合いたい。お前みたいな医者だったらかかりたいわ俺。だからなんかこのワトソンって彼の場合医者だけど、この中で、まあ、弁護士ちょっとお前来て、弁護士いいじゃん。医者と弁護士がいたらさ最強なんだからさ。おいでおいでおいで。お前、君は、杉岡で、君は何だっけ？鬼塚だ、鬼塚。俺困ったことがあってさ、俺の友達が車貸してくれっていうか、ちょっと1日だけっつって貸したらさ、事故起こしやがってさ、でもそいつなんか保険入ってなかったんだよね。どうしたらいい？どうしたらいいんですか先生？という時に、将来はワトソンみたいな人工知能がある程度助けてくれる。だから最後はやっぱり弁護士みたいな専門。お前なんかやっぱりスポーツやってるだろ、何やってんの？あ、ラグビーか。いや、いいね、今やラグビーやってる、将来弁護士の鬼塚君。あのこういうワトソンみたいなのがあったら使いたい。例えば今みたいに、いや俺の友達が
車貸したら事故っちゃったっていう時に関係する法律とか判例とかのデータベースをアクセスしていろいろ情報を持ってきてくれたら便利じゃない、はい、めっちゃ便利だと思います。使います、はい、使います。ワトソン使う。使います。そうか、ありがとう。ちょっと何の関係、じゃあちょっとあの3人で写真撮るか。じゃあ誰か誰か、あのプレスの方写真撮っていただいていいですか。すいません、なんかひどいよねパブリックのあんないいカメラを。ありがとうございます。拍手拍手拍手。